Cinema jogotni kaisa koktwma kotor kasawi phaikha. Omo wngkha Bollywood superstar Saif Ali Khan surjakha hwnwi. Norok khwnai mankha na, Saif Ali Khan surjakha, bini nogono sikok habo hwnwi kaisa tabuk kaisa news kasai phaimani saimankha. Saif Ali Khan ni Mumbai ni nok Bandra o bini nogono sikok habwi, a sikok bai hat tapai wnglai phuru no Saif Ali Khan no chakur surjakha hwnwi koktwma kasai phaimani. Tabuk Saif Ali Khan Lilavati Hospital o bhorti wngjak. Tai belaino koktwma kotor hwnkhe mo se je Saif Ali Khan je khoroksa superstar, bini nogo bahai khe sikok habwi bo bai solaiwi bono surwi kwlangmankha. A guthi ba a swngmungno tabuk bulsajak ba a swngmungno tabuk kotor tisajak je omo ki normal sikok khoknani thangwi de amotwi hai patimung pati wngya hwnkhe bini ukologo kunu sajis tong, omoni bagwino tabuk o guthi chas partal khlai tongo police rok. Omoni bagwi Saif Ali Khan ni nogo tongnai joto maid rokno police rok swngmung bo swngwi tongjakha. Tai jephuru Saif Ali Khan bai a sikok, jephuru a sikok bai borok hat tapai wng tongphuru a jorao kaisa mokol bai baithang nuknai khoroksa bini maid tongmani. A maid no tabuk police rok swngwi tongo, amoni kubui tamo bahai khe a sikokno bo puila o nukha hwnwi. Hwnkhe norok nugwi mankha na o video ni report o Saif Ali Khan ni a patimung twi no tabuk news chorcha o choli tongmani. Mumbai police super action mode में इन्वेस्टिगेशन कर रही है, लेकिन कॉमन सेंस वाली बात पर सारी बात अटक रही है कि जब चोरी की नीयत से चोर घुसा और पकड़े जाने के डर से हमला कर दिया, तो फिर इतनी सर्च क्यों? पुलिस की 18 टीमें क्या करने वाली हैं, उसकी डिटेल में जाएं, उसके पहले इस केस की कुछ और डिटेल देख लीजिए। शक के घेरे में कौन कौन? सैफ की मेड, सैफ का ड्राइवर, मेड का दोस्त, अनजान शख्स। इन चारों में जो सबसे खास नाम है, वो है सैफ की मेड का। हमले में मेड भी घायल हुई है। मेड से क्राइम ब्रांच की टीम पूछताछ कर रही है, क्योंकि सैफ पर हमले की वो अकेली चश्मदीद बताई जा रही है। सैफ पर हमले की theory number 1। Police की शुरुआती थ्योरी के मुताबिक संदेह है कि हमलावर मेड से मिलने के इरादे से परिसर में दाखिल हुआ था। कथित तौर पर उनके बीच बहस छिड़ गई, जिसके दौरान शख्स ने नौकरानी पर हमला करने की कोशिश की। इस दौरान सैफ पहुंचे और बीच बचाव के दौरान हाथापाई हुई, जिसमें सैफ पर हमलावर ने हमला कर दिया। यही वो सवाल है, जैसा कि पुलिस कह रही है, जबरदस्ती घर में दाखिल होने का कोई साइन नहीं दिख रहा। क्या मेड ने हमलावर को घर में आने की अनुमति दी होगी? सैफ अली खान पर हमला किसी मिलीभगत से तो नहीं हुआ है? बांद्रा पुलिस घटना के वक्त और उससे पहले की सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है, जिसमें दो संदिग्धों को देखे जाने की बात सामने आ रही है। क्राइम ब्रांच की टीम ने सैफ के घर काम करने वाले तीन कर्मचारियों को हिरासत में लिया है। सिक्योरिटी गार्ड से भी पूछताछ हो रही है। कई कर्मचारियों के मोबाइल जब्त कर लिए गए हैं।